din, pero magnetic yata dito. Uy, mas maganda dito. Pero magnetic yata dito. Meron pa. Ayan. Ay, ito yung basurahan. Ah. Okay yan ah. Ano yan, Daddy? Kakabitan. Ayos. Ang basurahan dito. Kay Bansoy pala lahat ito eh. Wala na? Okay, parang meron pa. Meron pa. Ano yan? Salamin. Kay Bansoy din. Ah. Kay Bansoy din. Tapos na. Ayan na.